tiviarboi kivini nomis tre maloi kai kvergoi kai aceroi cercavis grandan placon kai formis ekranon. Tra kiu ni povis vidi la exteran mondon, la riveron, la mondoin kai la ŝoseon. Iom malantaŭe sur la placo staris proksimume 20 dometoj konstruitaj el ligno kaj ŝtonoj. Ili estis tie malnovaj kiel la mondoj, kiel la ĉielo, kiel la ĉiam ridetantaj blankaj nuboj. Tie malnovaj, ke neniu povis diveni ilian aĝon. La lignai bordoi kai ŝtonaj muroj aspekte neniel inter si diferencis, ĉar ĉiuj senkoloriĝis pro la varmo kaj la malvarmo, la vento kaj la frosto. Ar ili contrastis sole la decolai tegmentoi, givi estis pece nigrai. Contusciante, ili aspectis gier ondar serio pendanta de la cielo. La avo plej maljuna al la vilaĝo kutimis diri, ke ĉiam ili aspektis tiel, kaj ke ili ĉiam ankoraŭ aspektos tiel. Ne grave, kiu dinastio venis kaj kiu imperiestro foriris. Ĉiuj pordoj malfermiĝis al la placo, kiu estis malmola kaj ebena, kiel moderna teniseo. Tie ni kutimis draŝi nian grenon kaj rizon somere, kunveni por papili malfrubostagmeze, sidi por aŭskulti nian vilaĝan rakontiston vespere, kaj gapi sencele al la steloj kaj arĝenta rivero en somero mezaj noktoj. Dekstre sur la placo, kie ĝi malvastiĝis, staris la sola konstruaĵo, iom impona, la templo de niaj prauloj. Degoloj ĝiaj estis glaceaj kaj verdaj, kaj ofte blindumis niajn okulojn. Helegaj estis iliaj rebriloj al la sunlumo. Oni diris, ke la rebriloj kondukas ĝis la ĉielo,
改革学校不理解是二年不好了这边二年都没 festival 了改革里车为年和非拉人改革马上Maldestre de la villaggio. Prescau alla arbaro apud la voieto. Logis ansdona che osco nia per dio. Caedia grasa pri agiginta et zino.